Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ, March ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve co ha tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka naˉ 6, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ maˇ g'a ve awˬ haˉ laiˉ haˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha la, nyi ma kaꞈ maˇ sha-o ve pa taw, yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ geh laˬ laˬ leh ca k'oˆ la ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ-e maˇ daꞈ. Hpu ca shi ca ve, ca haˍ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve kaꞈ, naˬ ve naˬ beuˬ kaꞈ peh, chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ, cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ haˍ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ-oˬ, zuhꞈ maˇ g'a ve awˬ laiˉ haˉ gaˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ zuhꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh ca k'oˆ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ kaꞈ, oˇ hk'e k'o nawˬ ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ gaˇ laˇ tuˬ ve a, shawˉ pawˍ-ehˍ k'oˆ la, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ nawˬ taˇ k'oꞈ-e, ngaˬ aˉ hk'awꞈ haˆ mawˇ ngaˬ kawˍ hawˉ lo cawˬ ve kaˍ laꞈ oˆ 10 hkeh, kaˍ laꞈ oˆ chi 10 hkeh chi ve chi yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ hkeh le le kaꞈ, miˬ chaˇ lo mui tehꞈ leh zuhꞈ tuˬ awˬ pon te taˇ huˉ tcuh. Kaˍ laꞈ oˆ chi teˇ hpaˍ miˬ chaˇ awˬ mui tehꞈ leh zuhꞈ aˉ htaˇ nawˬ kaꞈ zuhꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve leh saˍ laꞈ lonˉ chi tu la leh, Oˇ, zuhꞈ mehˍ laˇ, aˉ nyaˇ zuhꞈ mehˍ laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, chi hpaˇ k'oˆ piˇ, Po htoˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ haˉ ma mvuhˇ htiˇ ve teˇ hkui mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ teˇ miˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ peuˬ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ sheˍ. Htoꞈ ma te le, kaˍ laꞈ oˆ chi teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ hk'aw yawˇ mui tehꞈ leh zuhꞈ-e ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh taˍ naˉ leh sheh leh mui tuˬ zuhꞈ tuˬ te piˇ htaˇ, mui ve zuhꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o mui-a tu-a, mui-a tu-a te ve, tu laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ mui tuˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ te piˇ ve, teˇ hkui zuhꞈ aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ tu la ve, a loˉ zuhꞈ miˇ maˇ cawˬ, teˇ miˬ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve naˆ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'a hpuˇ ve, nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve mvuhˇ law miˬ law hpu law shiˍ law chehˇ a cawˬ sha ve cuˇ yiˍ ca ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ hpehꞈ aˉ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o nawˬ awˬ to maˇ te leh maˇ hpehꞈ, nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nawˬ te kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, nawˬ taꞈ iˉ hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ k'oˆ ve chi, oˇ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve chaw mawˇ k'o chaw mawˇ, yehˬ k'a k'o yehˬ k'a, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ dawˇ haˍ tuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ ceˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve dawˇ hkiˉ chehˇ le. Dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-ehˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ-ehˍ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-ehˍ, hk'a peu-eˬ ponˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ leh g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 suhˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ taˇ pfuhˇ-a k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui tiˉ pfuhˇ tiꞈ-a ve, ngaˬ hui awˬ maˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ hpehꞈ-a. Nawˬ pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ chi ngaˬ pfuhˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ. Nawˬ htaꞈ ma nyi ma luˬ leh ngaˬ piˇ laˇ, nawˬ htaꞈ ma dawˇ haˍ leh ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ, dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve nawˬ taˇ pfuhˇ a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ tan, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ hpehꞈ chehˇ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve nyi ma oˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ tan k'awꞈ teh laˇ. Nawˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ pehꞈ hehꞈ, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yuˬ keu tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ la htaˇ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh hk'a leh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ law taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve k'aw jaw teˇ maˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve, haˉ k'ai k'aw jaw oˇ ve g'uˇ suhˍ haˉ k'ai, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ haˉ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo haˉ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ haˉ ca yuˬ caˉ, haˉ ca yuˬ caˉ piˇ-a. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ gu taˍ peuˬ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, lawn k'o Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to pui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, haˉ te loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, haˉ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw haˉ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ. Haˉ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw haˉ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh htaꞈ haˆ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ nyiˇ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma yehˬ shehˍ hpaˇ k'aꞈ suh piˇ ve jeˬ chaˇ ve pa taw, jeˬ ca shawˍ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ k'aꞈ yuˬ k'ai tuˬ k'oˆ laˇ htaˇ, nawˬ aˉ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ na ve, teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Shaˍlonˍ chu keu ve jeˬ mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ cawˬ. Awˬ paˇ awˬ keu lo haˉ ca ngaˬ hpoˆ k'oˆ ve, yehˬ paˇ yehˬ keu lo shaˍlonˍ kaweh hk'a biˇ ngaˬ hpoˆ leh, yehˬ miˇ hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve shaˍlonˍ kaweh chi yuˬ leh oˇ ve hk'aw haˉ ngaˬ keu k'oˆ piˇ ve. Hk'e te chiˉ leh ngaˬ keu beh htaˇ shawehˍ tawˆ la ve le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ biˇ leh, awˬ leh meuˇ biˇ la, hk'a peuˬ biˇ peuˬ la paˇ neˇ htaˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, shaˍlonˍ chu yaꞈ la ve kaꞈ dehˬ sheˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, chi ve htaꞈ yuˬ leh ca hawˆ, jeˬ shaiˍ piˇ, awˬ leuˉ k'o nawˬ a laˇ te k'o, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ chi yawˇ g'a pfuhˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi yawˇ maˇ pfuhˇ tiꞈ a taˍ. G'uiˬsha htaꞈ haˆ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve chaw geh leh haˆ chiˇ aꞈ piˇ ve chi pa taw, nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ haˆ te, maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ k'o te g'a ve chaw htaꞈ haˆ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui jaw hpaw-e kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui gu pa kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ shehˆ teˇ dehꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Ca pa maˇ g'a, ca gu maˇ g'a, ca peˍ maˇ g'a, g'a haꞈ yuˬ-a tuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ le, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi k'o, mvuhˇ law miˬ law kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ. Covid a pa taw, mvuhˇ hpeꞈ, miˬ hpeꞈ, g'uiˬ hpeꞈ, venˇ hpeꞈ, miˬ tcuhˉ hpeꞈ hk'a peuˬ kaꞈ hoˆ tsuhˇ peuˬ ve a pa taw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a-oˬ, k'ai maˇ g'a-oˬ, vuiˬ maˇ g'a-oˬ, hawˇ maˇ g'a-oˬ, naˍ manˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve, ca dawˇ nyi k'o dawˇ nyi maˇ g'a. Nawˬ htoꞈ ma te g'a le. Maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ leh htaꞈ ma pa taw, nawˬ hui chehˇ tuˬ loˍ le. Chehˇ ha cawˬ sha hpawˇ, hpu shi ca hpawˇ, cuˇ yiˍ ca hpawˇ, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te, te maˇ g'a ve k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Maˇ ponˬ g'a leh g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o kaꞈ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ leh tawˍ tawˍ hkanˍ yuˬ-a ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Shoꞈ shaꞈ ve, puiˍ taˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ te leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ chi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Maˇ g'a hk'aw tuˬ, maˇ g'a naˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ leh ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh taˆ leh hk'anˇ leh ngehˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le htawˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ cawˬ daꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ taˍ ve awˬ lawn co laˇ gaˇ. Ngaˬ ve co ha suh taˍ ve htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Kaꞈ chi htaꞈ awˬ nu awˬ chawˇ teˇ maˇ g'a yaˇ. Yeˍsuˆ hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw pon tuˬ awˬ nu chaw teˇ maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ hk'a maˇ haꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ taˍ. Ngaˬ ve nyi ma naˬ hoꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ha pehˍ ve shehˍ ngaˬ htaꞈ yuˬ taˍ laˇ leh, ngaˬ k'ai cawˬ kuiˬ yaꞈ k'aw lo k'ai tcuh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ venˇbaˆ hk'aw hpoˆ tuˬ awˬ nuˇ cawˬ te maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ le. Teˇ nyi le yawˇ ngaˬ geh laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Yawˇ haꞈ ve awˬ lawn leuˉ leh k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ. Aˬ htoꞈ pa taw yawˇ ngaˬ geh laˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Teˇ nyi yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ htaˇ ngaˬ shiˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ venˇbaˆ hk'aw hpoˆ tuˬ awˬ nuˇ cawˬ te maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ